Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Belajar Perintis, Belajar Print dan juga Desain Grafis. Kali ini kita akan mengupas sedikit tentang cetakan tidak lurus atau miring yang terjadi pada mesin offset toko. Sebagaimana yang telah saya jelaskan pada tutorial-tutorial sebelumnya, ketika kita mendapati satu kendala, apakah itu cetakan miring, maju mundur, terlipat, dan lain sebagainya, sebaiknya kita cek terlebih dahulu kertas kita. Barangkali penyebab utama adalah di kertas itu sendiri. Seperti halnya cetakan miring, barangkali kertasnya yang tidak siku. Kita bisa cek kertas tersebut dengan cara dilipat jadi dua, lalu lihat apakah siku atau tidak. Kemudian kalau ternyata kertas kita siku, lalu cetakan tetap miring, barulah kita bisa men-setting mesin tersebut. Mungkin ada sebagian kecil yang kurang tepat dalam settingannya. Oke, sekarang kita akan bahas satu persatu. Cara agar cetakan atau hasil cetakan tidak miring ke kanan dan atau ke kiri, pastinya untuk pertama kali adalah bak kertas harus siku. Tempat untuk meletakkan kertas ini harus siku. Kemudian yang kedua, kita siapkan kertas satu lembar untuk mengetes roda penarik kertas. Apakah tarikan roda kertas antara kanan dan kiri sudah sesuai dan seimbang atau tidak, narik sebelah atau tidak. Jadi kita masukkan satu kertas, kemudian naikkan bak kertas hingga menempel pada kedua roda penarik kertas, lalu tarik. Apakah ketika ditarik berat sebelah atau tidak? Seperti ini bisa kita lihat ternyata roda sebelah kanan lebih longgar dari yang kiri. Artinya tarikan lebih mudah dan gampang daripada roda yang sebelah kiri. Yang kiri masih tertahan, sedangkan yang kanan sudah terlepas. Kita masukkan lagi dan cek lagi. Dan ternyata hasilnya sama. Jadi roda ini nggak seimbang, antara kanan dengan yang kiri tidak seimbang. Roda penarik kertas menekan sebelah. Nah, untuk mengatur tekan agar sama adalah pada posisi ini. Jadi di sini ada dua baut sebagai pengunci dari as roda penarik kertas. Kita longgarkan, kemudian kita atur. Sekarang kita longgarkan dulu, kemudian di sini akan kita tes dengan diturunkan penuh ke bawah dan kita lihat apa yang akan terjadi. Maka kertas yang sebelah kanan justru sulit untuk dilepas daripada sebelah kiri atau kebalikan dari yang pertama tadi. Karena di sini roda yang kanan lebih menekan, lebih turun daripada roda yang di sebelah kiri. Jadi di sini akan saya atur kembali, saya atur ulang. Kita bisa turunkan ke bawah atau dinaikkan sedikit ke atas yang sekiranya antara roda kanan dengan roda yang kiri ini sudah seimbang. Tekanannya ke kertas ini sesuai atau seimbang dan juga sama rata antara kanan dengan yang kiri. Jadi kalau kita turunkan maka tekanannya ini lebih banyak di roda sebelah kanan, sedangkan kalau kita naikkan maka tekanannya lebih banyak di roda yang sebelah kiri. Jadi kita posisikan dan kita coba pastikan kita rapatkan hanya satu baut saja, kemudian kalau sudah sesuai kita bisa rapatkan ke dua baut. Kemudian di sini kita jangan lupa untuk memberi oli agar supaya nanti perjalanannya, perputarannya itu tidak tersendat, lancar. Lalu kemudian di sini ada roll sate, ini bisa disetting juga antara kanan dan kiri agar tekanannya juga seimbang, tidak berat sebelah, tidak menekan sebelah. Tutorial ada di video saya sebelumnya, di situ kalian bisa lihat. Linknya juga akan saya sertakan di bawah untuk mempermudah kalian untuk mencari cara setting roll sate ini. Dan di sini akan saya perlihatkan bagaimana cara mengetes apakah roll sate ini sudah seimbang antara kanan dan kiri. Tekanannya ini seimbang antara kanan dan kiri. Jadi kita masukkan kertas, kemudian ini handle ini kita naikkan ke atas, artinya kertas ini akan tertarik dan masuk pada roll sate. Kita putar. Nah, ini sudah masuk ya. Kemudian kita angkat ini, lalu kertas ini kita tarik. Apakah berat sebelah atau semuanya rapat? Kalau semuanya rapat berarti
antara yang kanan dengan yang kiri ini sudah seimbang. Nah, ini untuk punya saya ini sudah seimbang, sudah rata antara kanan dan yang kiri. Dan untuk cara settingnya ini ada di sini ya. Ini ada 2 baut. Kita longgarkan dulu ke 2 baut, kemudian ini 2 baut juga kita longgarkan, kemudian diputar. Ini seperti yang saya katakan tadi, untuk tutorialnya ada di video sebelumnya, di situ kalian bisa cek. Kemudian ini saya kasih ring kanan dan kiri dikarenakan dia masih longgar ketika baut sudah dirapatkan. Jadi ini saya inisiatif, saya beri ring agar supaya dia tidak geser ke kanan dan ke kiri. Kemudian selanjutnya adalah stopper. Nah, ini stopper ya. Ini stopper ini fungsinya untuk menstop atau menghentikan kertas yang masuk, dan ini adalah gripper. Gripper fungsinya untuk menjepit kertas yang ada di stopper. Jadi stopper ini juga harus lurus, seimbang antara kanan dan kiri. Semuanya dari ujung sampai ke ujung ini harus lurus. Dan untuk cara settingnya bagaimana supaya stopper dan gripper ini lurus nanti akan saya bahas pada tutorial selanjutnya. Jadi intinya di sini agar supaya cetakan tidak miring, pertama adalah roda penarik kertas ini seimbang antara kanan kiri, kemudian roda sate, lalu stopper. Jadi cukup itu saja yang diotak-atik, insya Allah nanti cetakan kita akan lurus. Jadi mungkin ini dulu tutorial dari saya, mudah-mudahan ini bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.